Ikaw. Apakalandi. Ikaw. Huy! Ginagawa mo. Baby ko lukoy. Smile ka muna, smile. Smile. Ay! Leonard, ikaw. Ano? Tawa-tawa ka dyan. Leonard. Ikaw. Ang dami mong kulat dito. Yak, laway. Siri, can you take me? Ba't mo kinikis si Ate Tetel? Love mo si ate? Ha? Love mo si Ate Tetel? Yeah. Si Leonard, hindi mo naman kinis. Si Leonard, hindi mo kinis. Kiss mo si Leonard. Siri, can we go to Google? Ay, ang sweet naman. Ayaw niya. Ayaw ni Leonard. Hi. Hello po. I want to play. Hello po. Huwag mo nga ako gagalawin. Ay, ayan o. Sige, binibidyoan ko kayo. Mag-away kayo. O, sisend ko yan sa mga nanay nyo. Sige, magmaldita kayo. Rashi, 2-player game lang kasi to. Sige. Not 3-player. Sige, sisend ko yan. Leonard, hi. Hi, Leonard. Hello, love you. Hi, guys. Ang galing mo. Dance ikaw, dance. Bye-bye. Flying kiss. Ang galing mag-flying kiss, Very good. Pagalitan mo sila, pagalitan mo. Galit na ako, guys. Sabi mo. Huwag mo na ako pahirapan. Sige. Hindi kasi kinakain. Ini-inhale lang. Huy! Mag-behave ka lang. Ay, naku. Yan na lang. Yan, ganyan na lang. Very good. Chopin mo. Kinakain niya. Grabe. Say hi. Hi. Ayaw! Sabi ko say hi. Hi ka muna, hi. Hi! Hello, bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye, flying kiss. Flying kiss. Yeah, very good. Love you. Bye-bye. Bye-bye. Wajoo!
Kasi pagod na. Pagod na.